إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدمي أقول من مع الله من سلسلة كوريجن ده حبنا في الأول. إما فهم أقول من واحد كافواني الله سبحانه وتعالى के उक़ूबाता इलाह के कोफ़ा वटिको तुमके वाह का एक बैंग आयत का बैंग हदीस था उनमें वानी निधि हफ्ता का उनमें फ़ाहकुफ़ निफ्ता की रात पर भी उनमें वाह दक्का ने अल्लाह सुब्हानहु व तआला के उक़ूबाता इलाह के कोफ़ा वटिको तुमके बाय असर तकाई आदि एकमुंग उनमें सलाम पे रक्का तेरिवे अल्लाह सुब्हानहु व तआला को रस्सोमाई फुस्सों होदानी कीनत लोबे इज्जत रहों कि तो कुरान का अल्लाह सुब्हानहु व तआला एक ही उम्मत तक फनवा फवा उक़ूबात गवाह का और मन बयान को रब्बा फनी और मन इससे बयान को रिफदें फारगा समय के तारीख़ी वाह के और मन में ख्यालों के बेन में गेनो एक इबरत और में हासिल कर मटक लूत अलैहिस्सलाम के कौम अल्लाह सुब्हानहु व तआला बंडुन जस्सवाफा आलगुन में न बयान को रब्बा फोनी ऐ अल्लाह सुब्हानहु व तआला हज़रतुगा अनिया वरिन्न दुर्वेगम वाका में नूने वमा हिय मिनज़्ज़ालिमीन बिबईद अनिया वरिन्न दुर्गा वाका में नूने उक़ूबात कि तो कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरतुल अन्कबूत के 30 अव्वल आयत फशियें बयान को रब्बा फोए وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم पुरी इसको साबाई मिल्लत गवाक आदु बागा गमीहुन्ना इस समूद बागा गमीहु वक़द तबयन लकुम मिन मसाकिनहिम एबामिहुंगे मस्कन तेबामिहुं अलाउन गेदोरो तेबामिहुन्ना गमीहुंगे असरत एंगिगेंबे एबामिहुन्ना की फरबतका अच्छी कंडागे गेदोरो अलागे उलुंबई वारुगा दबाएं एबामिहुन्ना कि आगुन में कहाला निकमेति बैनो वार बुरा मसेक के कोगे वार वारुगा द कंतत के दुनिया को फाती बेमिहुन्ना इधर शहर आगुन में नेमी गेदोर फेन्ना एमी वाला गेदोर फरबत कंडागे अला पुरी गेदोर मिहदुस शहरी कौम तोगा फेन्ना आगुन में इब्रत का अल्लाह सुब्हानहु व तआला हटवा इफ़ अल्लाह अंगोनी वज़य्यन लहुम अश-शैतानु व अअमालहुम मैं अल्लाह एबामिहुन्ना एबामिहुं अमल त ज़ीनत तेरिको दिल शैताना एबामिहुं उलमुंदिय गोय ए रीति वेगें वा गोतेक्कम ग एबामिहुं दक्कादि अल्लाह ईमानु एबामिहुं आराई बाराई नुफूसु वरुगदकम तिमम्में फुदिगिं वाकम ईकुरो एव्वेस फरात अलकों को कियमन तेरिवे तौबाउं ए कोम्में कुरंजे कम नोकं एबामिहुं शैताना ज़ीनत तेरिको दिल वसद्दहुम अनिस सबील अदि अल्लाह ग मगुं एबामिहुं शैतान फुरदी बोड़ावरिकमा किबरकम सोब वकानो मुस्तबसिरीन एबामिहुन्न की विस्ना बुद्धि कुरा हम बुद्धि का अहुलवरिकम का वीबैक एबामिहुन्न के मोयाने नोने एनमस बोड़ाकमा किबरवरिकम ए अल्लाह सुब्हानहु व तआला मगुं एबामिहुं फुरदी चेक एफग अल्लाह गोनी वकारून व फिरऔन व हामान फिरऔन आई हामान आई कारून आई फिरऔन आई हामान आई वलक़द जाअहुम मूसा बिलबय्यिनात मूसा अलैहिस्सलाम फ़ालवगिम वा हेकितकागिं एबामिहुं गातंगै फस्तकबरु फहे एबामिहुं ए आयतक बोडावे किबुररिवे फस्तकबरु फिल अर्दि बिमुगा किबुरकमा बोडावरिकमा के एबामिहुं उलमुंदिये वमा कानु साबिक़ीन एन एबामिहुं बोडाकमाय किबुरकमाय वरुगदकमाय वेरिकमुग सोमु मैं अल्लाह के अज़ाबुम फिलागन देवेने बैकमुगा एबामिहुं नोई अल्लाह उक़ूबागास एबामिहुं अतलागे फ़कुल्लन अख़ज़ना बिदंबिही एफ़ अल्लाह अंगोनी फ़ाय कोम्मे मिहकुस इससे बयावदी उम्मत का मिल्लत
إس بيان دي أفراد أدينهم بس فرات فكلا أخذنا بذنبه إن كم فرات بس كما إله إميه فافع سوبه كما إله عذاب إميه جبين بذنبه إميه فافع سوب أي أمتك كم قاويس أدي أفراد كم قاويس ثمود باغا كبين عاد باغا كبين قوم تنجي فرعون أي هامان أي قارون أي أفراد هم أمتك بسقوبات أسر أفرادنا سقوبات أسر سوبك كبار فكلا أخذنا بذنبه كم ميكس إميه كفافة كسوب تمن إله عذاب إميه كاس أطلعت عذابك فارق بس كم فارق ودم هلاك واره بس كم كانودا أقول من فارق عقوبة تكامل أقول من غافل فاس فدان الله سبحانه وتعالى إله أرده حالك أقول من جسوا بيكنتك دين الله سبحانه وتعالى وحيكون فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا إيه ترى بايم ميهون نتي من إله حلا كرو متكا بايم ميهون نكي غدا فدوكم با فونو ميهون ومنهم من أخذته الصيحة إيه ترى بايم ميهون نكي غدا فدا أرفق غدكم تمن إله حلا كرو ميهون ومنهم من خسفنا به الأرض إيه ترى بايم ميهون نكي تمن إله إباميهون بينغدو إباميهون ناكو غمبا حلا كل ميهون ومنهم من أغرقنا أديك ترى بايم ميهون نكي تمن إله غرق كرو ميهون خلاصة الله سبحانه وتعالى بيان كرو سوبكي كبات فافا جسر الله سبحانه وتعالى مغا رجوع فافا جميعهم دمت بمغسر وما كان الله ليظلمهم فهرجس الله يبامهن أنيا وري وديغنوا كلوكم غا وديغنوي ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أين كوك إبامهم أمل نفسك أنيا وري وابيكم غاوي أنيا كسوم الله سبحانه وتعالى إبامهم هذا كورف لما يزتري أهم أقول من كهينة إنجيل الله سبحانه وتعالى كوفا وديغتهم أقول ما شو إكمل يقين كربا تما الله سبحانه وتعالى حرام كربا فكنت التوبة ديروتي كم خشوع الترك من نتي نماذج ذكر كر من نتي تما كم الحياة غفلة كتريغا هيد كر من داكم غوانما أي الله سبحانه وتعالى إباية كوفا وديغم فا وحالتك كم غادكين جيل إنمس الله سبحانه وتعالى غوغا وانتكما إله رحمة بنتكو ميهكو هم فافك كورارغا إنك عقوبات الله ندف ميهكو فافك كورم فشافكم غوانما الله سبحانه وتعالى إنه مولد دبا فسكو دبا كمس دوهكم بسنيغا إنه توبات أدي بايم ميهنك الله سبحانه وتعالى مصيباتك ترين دنيا كتفاوت كنكن إترم هلوغا دبا مسندكما تنوسكن دبا ميهكو فافكو الله هو مغا وريدي نوبا كنتت ولم فشافكم غوانما الله سبحانه وتعالى إله أنغو أمر فرط هدان التاليم إبامهن قرآن الله أنغو فتحنا عليهم أبواب كل شيء تمن إله إبامهن هوريها تجتشك دورتم هلوبا دبا إكم الله سبحانه وتعالى أو مكرر درسك فاه كرفدين فهرق غابس إبس وركن هنا نهيبوا إكو دونو كربا إكلاغ مهلت دبان إنا مهلت دبان هنمس عذاب غهيبوا دو الله سبحانه وتعالى دون قربان مين إيه بلوا أكيد قرآن الله سبحانه وتعالى مهر بدت عقوبات مهر بدت فاودا رسول بيكلم وداعين دعوة دبي بيكلم دوكو بيكلم جسم كف رساركو بيكلم كي مويان كما سحرورين كما كاهن كما بني بيكلم جنس تي معجزاتك هجوجها مهورها كما كي إتدوها كبامي ولمندي أرغن من أمتك ورق كورو أمتك عمرغوت وري أمته ميهم موسى نوح عليه السلام نوستك فنسا صار داود إسلام ده نوستك فنسا صار داود باب كيف أنا قوم غرام قرب كيها دوي إميهم فافع بوداكم ولفنا الله سبحانه وتعالى يقول فلما آسفونا انتقمنا منهم إبامهم عزاء إبامهم فافتهوغا دمتبه فافتهوغ إسراف كبس إبامهم هو إسلام وانا كما الله سبحانه وتعالى دي مهلتكم حسوه أمي دكو كنوني ما انتقمنا منهم كما إله إبامهم كما بدل إبين فلما آسفونا الله إبامهم دبي انتظارك مهلتك بس
ebamihun emburi nas den intizar kurumuge beer menen hisabu timang ilah ebamihun macca ukuba debba ebamihun ko badali pe itan ahare bande ebamihun faafa kurumuga ule mundan algomen tere bay mihunna hiwani Allah subhanahu wa ta'ala mi debba muhlatu ei ebamihun faafa ga debitu mallibe fursatekam ei bay mihun Allah subhanahu wa ta'ala chego ila farsara ko nabiy aslam farsara kore deenai qur'ana farsara kore kofa ena hitan garani Allah ei haggu faratekkum ga vejjiya timanna mihawar ecche gwar kommeske me timanne waane qur'an ei haggu fotekkum ga vejja me timanna miwara qur'ana haju jar timanne kommesgote waane nabiy sallallahu alaihi wasallam haggu rasulekkum ga vejja me timanna miwara ekale waane ecche gwar timanne kommesgote waane ehnamas Allah subhanahu wa ta'ala hikme banta ilahu insana debba fa muhlatu ei algon men dekin jeni algon mege misalun namai bodu raale timage macca bindalu mattaka raalu banda damala fona muddate e muddatuga e banda raalu damalima imannen abankan libuni kam hiwejjam raalu as bindar tumanaga dosek ko dana alakko oba dizzete rahon migota Allah subhanahu wa ta'ala fursarako ilahu deen fursarako ilahu shari'ata malamako ulun kitam mihun to Allah subhanahu wa ta'ala wani medu salgo men hayatu ga halak kurwa kitam mihun to wani ebamung amilla faafa ge terege ebamung nafsu gatur kollaf fahish kantatta utere kitam mihun to mastuwada ge dibeenun koggen raaboyegen faafa na ge terega qada hajata gus hadi murdar haruga duniya do kofawan kitam mihun to tanta ega migoda Allah subhanahu wa ta'ala halak kurwa fon agumna kannege Allah subhanahu wa ta'ala danodigem wani ilahu alaka deva iradu kor uqubat em evs mihako midennevi gota faavatoga demigen da kam gawanam Allah subhanahu wa ta'ala emihe nohippawa do nokkurman komme sifeka man Allah subhanahu wa ta'ala emihe gippane kan ei algon men kasor kuranje kam kit Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala agumna inzar deva foni e ilahu uqubatun algon men aman kan libigen notibuma evve sale gatibigen nuwana faafa kura haluga neggani kanta kuramunda haluga man Allah uqubata timaye nanna kama aman kan libigen faragga sagum tibigen nuwa Allah wahikun afa amina ahlul qura rashuga huluri aman kan libigen tibihiye an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun ebamihun midaba tibba reganu wamatuga timma ilahu ga azab emihuna kurmat mulana kama emihun aman kan libba tibihiye أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون هذه تمن الله عذاب إمام هندون غديغا كل تبا كل ورا مجنو تبا تمن الله عذاب أسميهم هفا نغندا لكما إمهم أمان كان لبين تبيه أفأمنوا مكر الله إمامهم الله غريو ما مدغا أمان كان لبين تبيه فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون جل هلاك فاوا بيق منوي الله غريب وما إله عذاب أمان كان لبيك نتبنت فافتو قالوا غافل ما إنما الله سبحانه وتعالى عقوبات آسان كما مدوغا أقول مهيتوغا إبس بيروت كمان نتي أقول مولم بدن كورين أقول دين يفدين عقوبات الله سبحانه وتعالى جسوي ما بس إبس أقول من إبرين حاصل كم نظر دكمو بدلوغا طبيعي كانكما إكانك نسبكو إيم بس ميو كبرن حاصل كفانتي أقوم نترين بايم ميهم إبس هين أتاك فرولارني أبد الزتري أهو أبد الزتري أختم أقوم من مان الله مهين جسوا كانتتكم إيه كانتتكم بره بدو نباين إيه ما هيتام هو ركبين إيه كانكم إبرن حاصل نومك ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون إجماع كانوا فساد فعلوا عامج كيفكن بما كسبت أيدي الناس نيستكون أتكون كل كندتك جسومون أي أرغون من أتكون كل فافتك جسوم بما كانوا فساد فعلوا عامج تنتنا أتكي هلاكوه تنتنا كي إنسان ولن كمردا درجة تنتنا بكن دي كيفكن إنسان أتون فعل كل فافتك جسوم كباتو مقصدك
ලියුදීකහුම් බඅදල්ලදි අමිලු එබෑමිහුන් කුල බයික් කන්තතෝ හුරියා කන්තගෙනු බයික් කන්තතෝගේ අසාබුගේ රහ එබෑමන දෙකේ වට්ටගේ මක්සද කිලා අල්ලහුම් යර්ජිඋන් ෆහරගේ එබෑමිහුන් හිමන් ඉලාහුගේ හදරතන් එඹ රුජුව ආදේ විශ්නා ෆිකර කොගේ මේ මිහින් දිමාවා කන්තතකම මෑන් අල්ලාහ් මග රුජුව වාවින්ක තිමා කබූල් කොගේ ඒ මගු ඉඛතියාර කුරේතෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා algon men kura bike kantatoge raha algon men duniyage dakkawan embima e dakkawa dekkiyomuga den insana ewagunum bes ena hebudi nujjiyam ei emme nurakka atirewut Allah subhanahu wa ta'ala ene devwa muhlatuge beenun ena nubagotuga hif nabiy sallallahu alayhi wasallam hadis kurabe sahih bukhari ya muslim riwayat me hadis kurabe inna Allah la yumli lidh-dhalim Allah subhanahu wa ta'ala makashoro aniya veriya muhlat devvai faida akhadahu lam yuflit fa ilahu muhlat daffoga aniya veriya ga azabu aniya veriya azabun hippo afiya den dunu kurabane ekko hala kurabane egma devana bara e nabimuga adabat triwa ka faafa kuraka Allah dunu kurabane edevwa muhlat daffoga den ilahu hippo aisaban ena islam wajjikam gawana thumma qara ifo nabiy sallam kiwa vidaloi وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن الله سبحانه وتعالى رتن عذابه هبوني عذابك هم كشور بين دني بكم عذابك رتن أنيا وربهندوبا إن أخذه أليم شديد هم كشور إله هبون عذاب هبون أي بين دني بكذا فدوكم عقوباتك كمغاوي لو بديزترهم الله سبحانه وتعالى كورين أول دني فدين insana nubakan tattoga mashghul wima eenayak tanawaskamai fasehekan duniyega mudaverikamai eta baar dortaken Allah taala huluba def fatahna alaihim abwaaba kulli shay huriya echen Allah huluba def eisabun eenen hiwani himanna mewle gota meduga Allah rehodigen nowana manuwata amudun kadaku wodigen waanames himanne me huriya fasehetake mudatake nudevwa nulibena nungai emme kommen taqwa warume deen warume haramen halala belumen nete hama olombiye miri uriya magutake ngoloibe uriya gote stimanne fereni fasekon ena faafa kuramun da halatuga ena ekankam fasehawam fashafikam gawanama ena inzar dibigannambi ena samalu wambi ena saharawari wambi timanna mewani azabuge raalegge damalumuge terega isare awa raalu timanna bomuche bannu japan ei Allah subhanahu wa ta'ala ena imtihan kurumattaka fitna goto jaswa kame Allah ta'ala ayko falamma nasu ma dhukkiru bih timan ilahu ena handa koddin kantan ena handan nattale hiduga fatahna alaihim abwaaba kulli shay timan ilahu ena gamachan ena ettaka huriya tagechige dordan ulubba debba ushime hatta idha farihu bima utu timan ilahu edebi tagedin e huluifa dortakun libun echin ena ufaave ege maccan ena barosa ena bodawe hiduga akhadnahum baghtatan timan ilahu kulliyaka azab ge na hipawshim fa idahum mublisun ehindu ena ki mayuswe gelli halaku fawa mihekkamga megin gadan ei algom abudus ishna pe kurkuran cherkam e azabaki ummataka asanech e azabaki fardaka bas asanech komme taaka komme godaka bas algomenna e kurimat lan jene Allah subhanahu wa ta'ala ge sunnay lobe dizzeteri ahon algon menge faafata usabun algon menge hitta marufa mi warabbodu upubadennu algon menge hitta ka asar nukuru algon men namadakun qur'anakun Allah ge fotakun algon men lazzatun libu narakaga wahakekun suwarugege wahakekun mahsharge wahakekun algon men hitta madumolinu eiwe algon men visnanan je nokta kon kamegge sawbuntu algon men hittan eha boda harofa amon evves waguten algonmenaka naade algonmen him madumoliwa wagut Allah algonmen guli e ilaha khushuetterive ilaha birwetive algonmege lotakun karunanna waguten algonmenaka naade umurum fastolasar haddiyar dar isnalan je algonmen hitta kivegen to Allah birwetnuwan id qur'an Allah subhanahu wa ta'ala wa umli lahum inna kaydi matin kimang ilahu ebame honna mulak devam timang ilahu ge reew timang ilahu ge azabei warugadalegem wa gadafadegem wa azabekkum ga wie ehem algon men denegannam wi algon men faafata kuram da yeduwa namadu alamun da bay men nahiwani
faafe ki hame ken zine kurma wakkam kurma magfero mikala kanta bay me bune timanna men faafe nukurame timanna men namaz nukuries war langalare ule mihe gagga karagen fe nonnane wakkame nukurame zine nukurame ben mikaka nukurame em timanna ko faafe ge onna ene hiwani ene faafe nukure ekam ko namaz elumu ko faafe emme bodu faafe ei mihe wakkam kogge mihe ko magferege mihe kaafarwa wahake igmore nudakka ekam mihe namaz kastu kalanja ena millatum berwa wahake ilmunge bidal ehme huriha kankame terege ene ulamun daaruga ves ena hayage nubakante toga hede kurum ena duniyega rizquli bitan wasken libigen daakam gawanama awa yoti algon menge bahru annama emergency elan kuran jif allah de bi mulak fisar yahan hamaydanaka timanne akubaga slagam faanaka awahan allah subhanahu wa ta'ala ge maga tawba rujuwan jek oba disetere ho algon menge wahaka ge muradan no faraga sinsana je kom bayaki adi algomna je kom musibata ke allah algomna kofa awadigen jaswa kamek ekom me lazim kamenu adi ummaten a mukobata ko rashen ekkon halaku edi se uqubata ke marweda emmenna ki allah riwodigen nuwa bayke eno murad riwodigen no amihun nuwa mihun azab ga amukon halaku ede am uqubata yasi by far ilah aladde ke lobe wodigen fiam elok imtihan kuraba elokam musibata jassa ekam musibata jassa hal e musibatuga ketterive shukuru verive aluveriwan ene enge kom vejjiyam ei allah subhanahu wa taala elakam heodige odigen jassafa ekamaku e musibata ekko seneka kufra inubaka iturwegen dakam gawanama ena kasor kurame allah subhanahu wa taala timana jesse uqubate kofa ek ei nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis qur'an ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya fal-anbiya thumma al-amthal fal-amthal emme bodedi musibat balawarikan jehunu bayki nabi bekalo den effoga e ajegen time miha deenu imtihanu kurave enage deen verikan uri minwarak ehma komme mihega je komme musibata ki eya uqubata kenu enames e musibatu ga wagutuga ena allah kuttamwa nuwa minwar ei algon men egeni ei musibatek noda allah subhanahu wa ta'ala kofaik azabik ena inzar nube ko wanyam ene wani kofa gitrega ka ena qabul kuranje loba dizzetere ho algon mege nafsum midenne we alamat tan algon me faha kurmayku abadu sallallahu subhanahu wa ta'ala algon me mihe gedeke kofa wodigen fa vedana ekamge biru algon misala ka balma hinga algon me lobiwa mihe algon men lobiwa mihe ko algon men deke ruliyas abadu hunnanya ei algon men emme bodu konte ena ruli matiri qur'ana gote ena ruhene gote ena russane gote kon gotakun kon ecchdigen kon waage dakkage kon kihinen hadagen uni kaagu fonowagen kihinetto ena kimanne ruheben hadana ei emme bodu ena visnana kant ena nidiye sofenogas fennane kant ei ena lobiwa mihe ken deke ruliyas enege bappe ene deke ruliyas enege mamme ene deke ruliyas enege firimiyanat ammi ene deke ruliyas uniya mena enum besena wazifa da kura tanega iskon hunna mihe ko ene deke ruliyas e rulige sawunge ofihedda hidesena nowe etenega ule hidesena nowe enege iskon ene ifaratege lobi hodan benuwa faratege nuruhun terikan enege asi algon men mi nuruhun terikamge visnu algon men ekam boduwegen da iru allah subhanahu wa ta'ala algon men kura faafata usomun algon men macca rohiwodi nugen vedanekamge biru algon men hituga waifara nure faafa kuren uredeni ekam ebiren nowe algon misdalan je mihar allah subhanahu wa ta'ala me ala deke anekka kofa wodigen bawe anekka rohiwodigen bawe mi algon ufadden je suwal timande kuruni kon kamebbawe ena faafa kura konje na kofa wodigannawan ehme ila gurusse fusse hodu kofa wodigan faaneti kambodun ei algon men iman wahul warin abudus visnan jen kawak algon men kurin denne wihen insanu algon men deke ruliya mes algon men tafaat magutan hoda allah subhanahu wa ta'ala ki ilahi mafuriha misar jesseni lobe dissetere ahon algon men ilah russen hodun ei wara faseka insanum naki algon men kitem waraka mihun rohum odagulas insanu rohuma ki libene cheno
Allah kofa wadigannawa ehna mesama wara faseha amalakum Allah subhanahu wa ta'ala wadigannawa fansa sar fasola sar faafa israf kofa amihum bes Allah maga rujo wejjikam gwaana meila ufa wadigannawa nabiya sallallahu alaihi wasallam algon menna wara saaf riti misal bayan ko debwa e misal Allah subhanahu wa ta'ala ga ufa wadigatum algon menna nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan ko debwa koni sahara ge terega datur ko fa de mihak ena datur ko fa de ruga e jamaluga matiga ena ge kaachsa fena eche meori en gos aki hisabaka gos ena enge jamal gelleni jamal gelluni meg mane ke algon menge usulun namas kandegga miha kaabocche usun kana kamenge sahara ge terek feren nonna kaacche nonna bayakun ole den ena ekkala jamal hoda moli sahara terega hingani eggotuka seneke jamal nofenuni warbale ge nas tanege me oshoefa ena heelairu enage bokariga enage jamalu karige modi fenna ega enage kaachissa fena hurihachin amaya hol ena kulliyeka teduwa habulani kiget Allah hamdu kurabena bona wahage Allahumma anta abdi wa ana rabbuk haddawa bodukur ilahu mi iba ilahuge veri farate iba ilahuge tibannage alek Allahumma anta abdi iba ilahu tibange aleke wa ana rabbuka timanne kiba ilahu rabbe kivegando ena ofalungo sekollu kolum enage mole hayana manake maroba dirunka ofalungo ena nafsu ekollu kolum mijehi nabiya sallallahu alaihi hadis kuravi alegge tawbaya aleg faafa kurma fawg Allahumma ga rujuum Allah subhanahu wa ta'ala ufa wadigatum e insana evres poduwegembe la ilaha illallah ei komme faafe ko fodas kitemme duhem wi kamuga wes Allah subhanahu wa ta'ala edebbi muhlatu ge terege na tawba ruju Allah hadrat asikam ganama alum balum miha duniye marum foga ama wa ufa ma bodan Allah subhanahu wa ta'ala ufa wadigannawa adena gisse gussa faafada fuswa debba يبدل الله سيئاتهم حسنات اديناගේ ekuffawa faafataka evvaruge darumaya sawabene iturade bahamegeni fussara debani kino enaga amarto gufata la debwa konuba debban misal feren koreveri faafata nimuni hen kiyawa tiba hewamal kugin anakka hewamal da gina kuram wi enno noba amarto gufen Allah taala fussara debwa enage hewa marutakan adi bævaru echi labwa debwa dengena Allah subhanahu wa ta'ala muswad hame kani faafata muswad yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat ibamihunga kuraifa nuba amarutaka evvaruga hewa marutaka Allah subhanahu wa ta'ala egmanege hame kani fuswa dukon labani kinune bævaru darumaya sawab enage fatal labwa debwa dukuru ei kitem bævaru faafata kuffa tawbam kitem Allah subhanahu wa ta'ala kitem rehwad nugannawa amale kurawkum ga weenames ena tawba ruju wejja ilaha kofa wadigatum filagus ena gamacha russwa wadigemwa alekkum ga wegenti embegin nabiy sallallahu alaihi wasallam du'a ballawa algon men ilaha kofa wadigatum salam evwan daana terenga betto filen daana faratenga betto kondaga do daani ilaha devwa ukubatakum salam evwan daana me evvesterenne वाकंगते बस फराते बसने हम इलाहु अदरता ने कसदान के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरबा दुआ विदाल वला मलजा वला मंजा मिनका इल्ला इलैक इबा इलाहु बहदरतु वना उकूबातक अजाबक सलाम वन दाने तने बसनेते इबा इलाहु बहदरत नूने इलाहु बहदरत इंसान को इंसान देके बिरुगम फिया इंसान को फिरने में दुरद दुआ अल्लाह अंगोने इलाह बिरोतीमा ففروا الى الله الله اخرت تبام نفسك الناس الله دك بيرتيم الى كتم انسان ميون دك بيرغتيم فرن دردوا الله كتم بما الى ورسا ودغنوا
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك بلا دعاء نبي أصل شكرا من اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك إبا إله رسوا ودقتم غسيا قولو إبا إله كوفا ودقتم ركا تريم ميالا إدمه إلهي رسوا ودقم كلام هما إسيها قولو غالبون من ميدني إله كوفا سلام كرمات وبمعافاتك من عقوبتك أدي إبا إله عفو كرفو مدوركم ميالا دنومي إبا إله عقوبات ميالا سلام عليك وأعوذ بك منك أدي إبا إله عذاب سلام هما إبا إله ركاترك ميالا إدم وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك إبا إله الثنايا تعرف كيا قولن نلاني إبا إله ثنايا تعرف كيوا أمين نفسه بدا وحي قراف من ورمني أقول منك ثنايا تعرف من إيه درجة كيكيني شنون الله سبحانه وتعالى إكلام أرتكون ببشارة دبوا إكلام كوفا وديكتون دروه روحي وديكتون هو دوه نماغ بيان كود دبوا إله أرتكون نكيكة وحي قرمن وإذا سألك عبادي هذيك فان أريهوغا تيمان إله أرتكون سوال كفيا تيمان إله بيغت فإني قريب وإذا سألك عبادي عني تيمان إله بيغتون كذيك فان أريهوغا تيمان إله أرو سوال دننا فيهم فإني قريب فيتيمان إلهي كتم بوديكم باكاري بوديكم بايلا أجيب دعوة الداعي إذا دعان تيمان إله الدعاء دننا فيكم قارم دعاء كتيمان إله إجابة بهشيمه فليستجيبوا لي فيتيمان إله تبع من دعاء دنواس وليؤمنوا بي تيمان إله تبع من إيمان واس لعلهم يرشدون بامهن تدو مقا هيو الله سبحانه وتعالى دبات puring awun denne bihen Allah reward nugannawa kamen ei ilahu ga hadratun algon men needu makke Nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kore man lam yas'alillah ghadiba Allah alaihi Allah ga hadratun algon men neede ko wanya faafuse nudannawa ko wanya kankam nukiya ko wanya Allah algon men deke kofa wodi gannawa ehema algon men Allah baddal kurambi eilah algon men kuttam baabe algon men danno be algon men rabbe warad duruga algon men ulawich ebe ila uriwodnu gonna baawaru kanta kurawich algon men alamange nafsugo macca faafa ang israf ko fim ebe ila ge da'watan ijabanu di mitan aharadu ulawim faafata ko nafsan israf ko niyawr wajjame ebe ila ge azab salam ba daane iture bis farat nete ilaha baddal ko ilaha hadratu ga algon men uzur dannawa maaf dannawa ilaha ge ruhiwodi gannawa alekkam ga awge lazzat algon men hodam kon taagatto duwamwi kon taagatto algon ulamwi kiinet algon weba bidibe heokamuga magutan Allah huluba dabimas ein kamen darumay sawab barakat libidaneti ulay miyugiwa Allah huri adorta huluba dabunarus ehma ilaha algon men baddal ko ilaha hadratu algon men faafata wa gadannawa ilaha hadratu maafa gedi dennayma Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa wadigatun russema badal korwa ilaha algon men darumay sawab debba Nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurabi inna sadaqata sirri billah sirruga kura sadaqat tutfi'u ghadab ar-rabb rabbuge kofa wadigatun niwala ichi Allah ge kofa wadigatun fuhela salam ba ichi sirruga kura sadaqat eya bodkame sirruga sadaqat ekuro Allah kofa wadigatun salam elaka detere em Allah edodi gannoni azab dibba kanno Allah edodi gannoni mistam ekala gamaga rujuwa em Qur'an Allah ta'ala angwafoni والله يريد أن يتوب عليكم الله إذا وديغنوني تبامه مچن إله توبة لباس أنيو متن إله وني بنو پر එකමං එදේ මීහබු අන්නාඩ වගුතකන් الله سبحانه وتعالى انتظار කරබන් والله يريد أن يتوب عليكم الله إرادة කරබන් إذا وديغنوني تبامه مچ توبة لو فافسواس ويريد الذين يتبعون الشهوات إنما اسبل الشهوان إذن تكتباوا ميهو فاحش كنتتكاي نيغاني كنتتك ميهن غوا داوه دي ميهن كونكلو كتبينون ويريد الذين يتبعون الشهوات شهواني كنتتك شهواتك تبع من بينون أن تميلوا ميلا عظيما إنو بامغن با منكراتك فافتك تيبامهم إمبن إكوغا لبيغناش أقول من تريك بدت فاحش كنتتكاي منكراتك اشتهار كروني هريا وسيلتك
by faharan Allah subhanahu wa ta'ala argumana balahatan hawal kuraifawa amanatak mudala fasaik e mudala fasa kharad koggen dawlatuga baytul malu kharad koggen fahish kantataga argumen istihar kur tafatu wasilatak ekam ko nege kiha nurakkatir nuba kamek kamek kiha nuba kantatake ga kame muli gawmuge kudi bono emme amistaku mashhur mi kurwan akudinna zuwanunna muskulinna angenunna firunna emmen shawgoriwa pada beggota faadu ge program taka eti miti hadagen beeru karakaram fahish kantatta fatura mihunna genesken den muli emmen ege terega meki emmen ege terega abbad jaha hoho dawa emme ekauga ole minun to beenu wach wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat shahawat takattaba min beenuni an tamilu maylan adima bodwegen wa lemmakun emmen ege terega lembige mekigen ala ko gen dash Allah iradu kurbani Allah yuridu an yatuba alaykum tibabi machi tawba labbar Allah iradu eko emagu duko fa mistakun edimalan emmenna ko lembige midak konta kadada e faratakun e emmen ekuga e nubakantaga lemen gowa faratakun qiyamat du kun kametto tibaya fuddade hama ehuriha faaben ipage Allah subhanahu wa ta'ala ge darbaruga ena hutti unnan jeni horiya faabeka e duwa ko evves miyagu tibaya ka ehi teriwade nanna evves miyagu nanna hem eduha alugo beruetu ambe yuridu Allah an yukhaffifa ankum Allah iradu korwani tibamana luikodde bash waran luikodde wahmot algon men kura kantatakun afu kurabani eta bawaren Allah afu kurabani adi shar'i wajib tabe swarak kudako agumanda wajib quran fansas namaz sharu kurababa first namaz badal ko debaba fansas namaz ge dharma ya sawabu first namaz ge levega agumanda vesno kurage mud kiha bodu mit kiha bodu fansas namaz Allah reka dua sharu kurabene algon miskin fawad bagute bane ekam ein deha koddeni Allah warabboda lobe wadi karnawa kan ena maadu algon men abadule first namaz sharu kurababa fansas namaz ge dharma ya sawabu lababa eta bawar kantake maaf koddewa Allah iradu kurabani yuridu Allah ay yukhaffifa ankum tibamahum kiban Allah idole ganoni lui koddebu ila lui koddewa ei kibe kanta wa khuliqal insanu dha'ifa ei edun tawge kurimatiga balika shimihe gotuga insana ufedifa wale em balikareka Allah lui koddebu insana ki edun taw kurimatiga joni menikam balikarimi em egotan Allah ufaddawa fa viti e ufaddawma ekashigen ba waran Allah bankan lui koddewa em lobati izzat raho algon men Allah subhanahu wa ta'ala ga maga rujuwe ila hadrat tawbawe ila hadrat shama fusse hodambe kiten kodakame bes ekamega Allah rusul waanama ekame algon men ikhtiyar korme kiten kodakame ekame Allah reward nugatu waanama algon men ekam rakka tirwambe nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis korbe innal abda la yatakallamu bil kalima miha wa hakadakay kalime emme kalime min ridwanillahi ta'ala Allah reward gemba kalime la yulqi laha balan e nudeke ha bodu kalime ekamake ke natija ko ba yarfa'u Allah biha darajat swargega Allah enage darajatan ufulad emme kalime ge so emme kalime vedanun to algon men muslim akhikare namada hingar bangi goni emme kalime Allah enage daraja ufulad emme kalime ge so hamanekko wa innal abda la yatakallamu bil kalimati ala wahagadaka emme kalime bone min sakhatillahi ta'ala Allah reward nuganno abai la yulqi laha balan qiyamat farwala nati bona abai yahu biha fi jahannam naraka e kalima ga sobunge nella emme kalimex Allah kofa wadigan emme kalime naraka ngena wattale hame heme lobadi istira hukuri awon nabi sodaga sirriyatu ka kurun ei Allah reward gatun ekala kofa salame bal sob eya eko nabiya sodis korbi algon men tere ham komme me gus ummid quran ka ei algon men emme kamboduwa wagutu kon ei algon men duniyai nikume genda wagutu algon men maruwa wagutu ham komme me gus benwane shahade kya hegotu bada washaganti me gus benwane ragadu riveti marakun algon men manna bapana marwegen det algon men du'a ekkam kabot hadanje algon men nimun hekot debat ei mihaga nimun dagen ei astu mihaga haqiqat nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis koro inna sadaqata la tudfi ghadab ar-rabb
صدقا الله كوفا وديكتم ميها سلام كره وتدفع عنه ميتة السوء ادي نبا غتوغا ميها مروم ميها سلام كدكم معنی ميها مرومتي امام كدكم كي سرياتك صدقا كرمك اي ماغون من එවෙස්සම ලාසිම් කොකෙන් කොරන්චි එකම අලගොම් එකෙන් මේ ෆහුවග ෂහාදතුක දෙකෙල් මේ කියා මරුවගෙන් දෙයිත අලගොම් එක නිමු රීති කො දෙවාතෝ තක්වා වරි حالته ගවනිකෝ අල්ලාහ් අලගොම් මෙන් ෆුරානගෙන් දවත් එෆෝග අලගොම් මෙන් ෆිදාව නිම්මාදානි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ වරබ් බෂාරත අලගොම් දෙවා සහී මුස්ලිම් රිවායත නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දිස්කරවි ඉන්න අල්ලාහ් යබ්සිතු යදහු බිල් ලයිලි ලියතුබ මුසිඋ النهار අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කෂෝරු ರೇಗಣುಗ ಇಲಾಹುಗ ದೇಪ್ಪುಳು ಫತುರಾ ಲವ್ವೆ ದುವಾಲುಗ ಸಾಫ ಕುರಾ ಮೀಹುಂಗೆ ತೌಬಾ ಕಬೂಲ್ ಕುರುಮ ವಯಬ್ಸುತ್ ಯದಹು ಬಿನ್ನಹಾರ್ ಲಿಯತುಬ ಮುಸಿಉ ಲೈಲ್ ಅದಿ ದುವಾಲುಗ ಇಲಾಹುಗ ದೇಪ್ಪುಳು ಫತುರಾ ಲವ್ವೆ ರೇಗಣುಗ ಫಾಫ ಕುರಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಫಾಫತ ಫುಸ್ಸಾದೆ ಮಟ್ಟಕ ಇಲಾಹು ರಹ್ಮೆಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ඒ ඉන්තිසාර ඒලා වලමුතරෙන් කාකුතෝ ඒලා දන්නෝනි පාපුස්සොමෙත් ඒ හදිස් ගාස වෙන්නතෝ කොම්මරේක තිම්බා කොළ රේගොන ෆහුබාග තිම්බා කො ෆහුබාග අල්ලාහ් සුබ්හානහු තා දුනියේක උඩ ෆාබා වඩිගෙන් වහී කුර්බානේ කාකුහේ හුරි ෆහල් මින් මුස්තග්ෆිරින් ෆඅග්ෆිර් ලා කාකුහේ හුරි කිමන් ඉලා පාපුස්සොයි දන්නවානේ මේකේ පාපත පුස්සාදේ මට්ට කාකුහේ හුරි දුනියේක මෙමුදස් දන්නවානේ තිබන් ඉලා එමේ එකම් කොද්දේ මට්ට الله وني أبدا أقومنا إله فاهوسم دورتم هلوبا دبابا إنسانا توبا فاهوسم درنوات حتى تطلع الشمس من مغربها إن غس إكن دمي أو ولم يقولون إيرو أراه مدات إنسان دين توبا كما الله بندق هلوبا تجتريه الله بكوفا وديكتم كما قلتم دو كلا أقول من حياة أمد أقول من فار بريء اللهم كرجوه إله غريه وديكتم هودما أرجو أن نفسات إما إزتنا أخونا وصيكم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.